Sobra pas 2 ka kilo pakaon. 3 ka kilo kulang. Pakaon na lang nako aring gagmay kang kay si Jopod gapakaon perti kasaba dito. Gipakaon na lang nako aring gagmay kay si Jopod gapakaon sa iyang manok perti kasaba dito gapakaon si Jopod. Pila na pilang kilo. Pila na ka kilo? Pila na ka kilo? Sobra ni tagapakaon 3 ka kilo manakay pang ubas motor. Ano tagabuntag hapon pakaon sus. Di na lang mo kwintahon kay may mong gusto nga maghimak magbuhi kag mga pating. Tuson. Sobra pas manok. Ug manok pa ni daghan akong naiihaw. Ko na kog halin kung manok pa ning gisagod nako. Kaluoy manig pang ano ni. Di pa lang na mao. Uban to pas ato. Nagpanglikli pang iban sa ato po. Na. Oh.